Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A kondre di den e kari Frankrijk nanga ala den koloni fu en, den abra watra kontren nanga ala den sortu wan dati, e denki a dei di den waka go bosi a Bastille na Frankrijk na ini a yari 1789. Den memre a dei disi tapu 14 yuli. A momenti disi den Fransman e si leki wan sembolia fu wan refo. 13 yuli di psa de, dan a tapu a ambassade fu Frans kondre dya na ini Sranan den hori a fesa disi fu memre a dei. Freida di psa de, ministri Nur Mohammed dongo go na Paranam fu go luku fa a don na ini a kontren dati. A luku ala den pasi dape nanga arki den kragi, den fuka san a folku fu a kontren dati abi. A ministeria fu Wroko Afersi pristeri ini presensi fu nyunsuman wan sani di den poti na tapu papira di den kari, a no wan makriki wortu, Skills and Implement Survey. Owktu den teki a okasi fu sori omeni sma kmopo a dorosei kondre kon fu kon wroko dya bigin fu a yari 2018 te go miti a yari 2022. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.